Kong it ute naute aw, tuni-in nang pastor zi-in na om kha hiam? Ahih kei leh pastor zi ding ngaihsunin na om hiam? Pastor zi dingin a kithawithawi mi khat na hi hiam? Tua bang na hih leh hih kong gen ding thu limtak na na ngaihsak in. Lai Siangtho in ah hong hilh pastor-te zite pianzia ding ahih leh, khatna ah gamtat hoih mi hi-in, mi gensiat a hat lo mi ci hi. Nihna ah lungsim citak, pau le omdan a kikem, a lungsim a uk zo mi ci hi. Thumna ah thu khempeuh ah thuman mi, a muanhuai mi, a citak mi ci hi. Hih bang thumte ah i nuntakna a kituak hiam? Kibulh lehang tua bang nuntakna teng a om hiam cih kibulh dingin ah kizawn nuam hi hang. Tua bangin ah i kibulh a i kituak nai kei leh zong pastor zi a i om khit leh kipuahpha in Jesu kipuahpha sak ding hi hang. Tua bangin hi leh na pasal a dingin ah cidam nading hi ding a, pawlpi a dingin ah khantohna hi ding hi. Gamtat hoih in mi gensiat a hat lo ci hi. Numeite i zia khat Lai Siangtho in ah hong hilh ahi hi. Gensiatna, mi kona, mi gensiatna pastor zite a dingin ah Pasian in hong phal lo hi cih i phawk ding kideihsak hi hang. Pastor khat i zi, Pasian nasem khat i zi na hih leh hih bang nuntaknate i nuntakna sungah a tawm theithei in ah hanciamin i nuntak ding ahi hi. Lungsim citak ci hi. Thu le late khinkhai, gen dingte a kilawmte, pau le omdan ah kikem ding cih ahi hi. Pau nuam ding ahiang kikem ding, semkhia nuam ding ahiang omdan ah kikem dingin lungsim ki-uk zo mi ci hi. Lungsim na ki-uk zawh mahmah ding kisam hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Thu khat peuhpeuh ah muanhuai, a citak ding cih ahi hi. Mite in ah amau i tuah thute hong gennate ah gen ding a kilawm lote gen lo, ipsak ding a kisamte ipsak cih bangin ah thu khempeuh ah a thuman mi, a citak mi, a muanhuai mi hi ding Pasian in hong deih hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin tu laitakin pastor ahi Pasian nasem mipa khat i zi-in na om leh hih teng tawh kibulh dingin na kingaihsun inla, kibulh lohna, kituah lohna na om leh Kha Siangtho samin na kituah theih nadingin ah gamtat luhek na hanciam ding hong deihsak ka hi hi. Pastor-te zi ding, siate zi dingin ah a om a kigingging mi khat na hih leh zong hihte na kibulh phapha inla, na kisin phapha in cih kitheisak nuam hi hang. Tua bang hi leh na pasal langah limtak ding thei in, pawlpi a kepna ah ama langah limtak huh thei in, pawlpi cidamsakin, pawlpi na khangtosak thei ding uh hi cih kitheisak nuam hi hang. Tua lo hi leh pastor, siate i zi khat a omin mi gensiat hatin tai kawikawi in na om mawk ahih leh pawlpi sung cidam lo ding hi cih phawk ding zong hi pah hi. Lungsim citak loin pau le omdan kikem loin phengpau, mantah, cih theihtah cia utpau a, pau le ham kidawm lo a na om leh na pawlpi sungah na pasal mai mial mahmah ding hi cih zong i phawk ding kideihsak hi hang. Tua khit ciangin ah mite muan, mite i tungah a citak le muan ding le thuman a om ding Pasian in hong deih hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin pastor zi ahi khinsate, siate zi ahi lai dingte le a kithawithawi mite hih thumte tawh na kituak hiam, na nei hiam ci-in na kisittel in, na kisit in ci-in a kizawn nuam hi hi. Topa in hihte tawh a kibulh le a ta thei ding, a kituak dingin ah Pasian in thupha hong pia hen. Amen.